Zenwang Konyak, Mon District laga Tizit pra ekta scientist, tai laga research uphill rice laga opor kuri thaka ase. Kintu tai laga research lab Kundu family laga storehouse pra banai kena ase. Etu tai nijor laga personal study nimite ekla nohoi kena community laga bacha khan ke bi science opor janai dibole bishi madad di ase. Hornbill TV pra etu state laga asset ke log pa homoi jani paise, tai laga etu research kura te etia bi madad bishi lagi ase. Reporter Deep Saikia logote etu opor report ekta sabo. Hornbill TV present ase etia Tizit te, aru before any explanation moi first ekta apni ke visuals dikhai lobo, camera person ke moi kobo. Ekta moi laga piche te apni khan background te ekta ghor dikhi ase, aru right phale yate ekta measurement kora laga saman equipments kuntu moikhan jana hisab te ektu rainfall aru weather khan measurement kore, aru ekta right phale moi kheti laga dhan lagai kene rakha ekta moi picture camera laga screen te apni khan dikhi ase. Etu ki ase ki nai, etu laga explanation jabole hoise koile moikhan bhitor te ekbar ghusibo lagibo. Moi yate bohi kene thaka apni khan dikhise, aru tai laga surrounding picture khan eneka science laboratory laga equipments, science te practical knowledge te use hua saman khan yate eneka apni khan dikhi ase. Tai pra etu explain kuribo ki ase ki nai. Books khan dikhi ase yate, microscope khan dikhi ase. Kunuba kunuba jaga te dhan laga besibhag seeds alag alag quality laga dikhi ase. Eneka kuri kena surrounding ekta laboratory shape te moikhan finally kobo ekta laboratory yate set up kuri ase. Aru ifale bi moi dekhabo camera person ke kuntu dhan laga hobi, mati laga hobi, tai alag jaga te dhan aru yate mati laga alag alag quality rakhi ase. Etu khan sob janibole hoise koile moikhan ekjon young talent aru young scientist kuntu already recognize hoise Nagaland te young scientist hisab te tai laga title moikhan jane, aru aji tai laga lab te pahunchise, tai laga journey keneka ase, aji tai ki level te tai study kuri ase, tai study kora laga equipments to tai laga research karne sufficient hoi ne nohoi, lots of question ami khan logote ase, aru tai bi serially etu answer kuribole mon ase, aru ami khan bi tai ke request kuribo. First of all, welcome to Hornbill TV. Thank you, sir. Yate cover kuribo para karne. Moi since from childhood moi science te bishi interest rakhise. Maybe class 6, 7. I didn't know it was science, but I had a very, bacha time te creative stuffs khan banai thake ni, stuffs khan chotu motu electronics hoile bi ki ki, insects khan logote ki ki khan bishi na khilin dangor hoise, but as I started my journey class 8, 9 te, I understood. Aro subject khan major te bi moi science better understand kuri thakise. So tate moi la hobby ekta thakise, making stuffs and all. To moi tu asol tu engineering te bishi interest thakisile moi bacha time te. But eta moi la journey te tu struggle thakise, and eta koa nishina currently moi PhD pursue kuri ase Kohima Science College Jotsoma te, Department of Botany. To eta moi PhD pursue kurina ek saal complete hoina eta on my second year. To moi la research tu upland rice, dhan laga researcher ase moi. To since moi la experimental area tu Mon te ase, Tizit te. To moi dhan collect kurise Mon te, upland hill te kiman kiman dhan ase. So etu collect kurina yate best rice select kuribo koina. To moi ke work space lagi thakise, kam kuribo jaga nai. To baba ma logote kotha koise, ena kurina kena kuribo na, enaka jaga tu lage moi ke, ena koa karne etu tu godown thakise, etu tu rice storage ghor ase etu. To achanak te ghor bi kina nabanai, to etu karne moikhan arrange kuribo koina, etu arrange kurina yate kunba staffs khan tu moi la personally puisa spend kurina kinise. And some stuffs here, museum specimens khan tu Department of Botany aro Department of Zoology, Kohima Science College pra free will donation. To etu tu research laboratory bi ase, plus students khan, community students khan, Tizit area la tahan ahina visit kore moi la lab te. Moi ki kam kore aro taikhan ke bi experience khan share kore aro science laga stuffs. So yate microscopes khan nishina tu Department of Zoology pra bishi donate kurise. To bacha khan tu yate, since I myself, moi dangor hua time te microscope khan ki ki mate bi najane, hoile bi tai khan ena donate kura tu moi bacha khan ke exposure kuro de, tai khan ke hands on training nishina practical khan kuro de. Computer, desktop khan, aro other equipments khan, chemicals khan ki ta practical kuribole de. So, yate museum nishina, aro mini science lab, plus moi la research lab nishina, yate sob combine kurina jaga nathaka karne. Acha, moikhan ekta janibole apni pora bishi mon ase ki aji jitu status te Nagaland, basically moikhan kobo educational kuntu status ase, Nagaland te science college Kohima te apuni kori ase, aru apuni tu TGT ekta ase, Tizit te thake. Aji apni laga etu equipments hobi ki hobi, apuni koa nisina besibhag stuff apuni bi kinise aru Kohima Science College pora dise. Is it sufficient for your study or something? Aji apuni mon pora bisarile bhi kunuba jaga te research kora time te, do you have any difficulties? Difficulties as a researcher, sob manu encounter kore. Comparing to other states aro mainland Indians khan logote koile, we are far lacking behind. Equipments khan karne eku napungje. Hoile bi moi la toh mostly agroecology kobo, ecology branch laga ase. To somehow rice ekla nohoi na, moi la toh climate change study bi ase moi la, aro soil dynamics khan. Mane kheti te soil nutrients khan movement khan bi study kuri kena jai ase. To mostly lab facilities tu moi ke tu eku nai etia. Yate koi jaise koile there is nothing here. But bhai bhoni khan, bacha students khan ke sikabole saman tu ase somehow here. But moi laga personal study research khan karne tu napungje saman tu. Many, many things like soil testing la kit khan bi nai. To somehow moi lab te dusra jaga te outsource kore, mane pathai de sample khan tu. Ena kurina nathaka karne. Jana hisab te apni laga baba ekjon farmer thakise, ekjon farmer laga son thakise. To besibhag obstacle apuni student life te bi paise, aru aji laga date te bi apuni PhD kori ase. Ekjon farmer laga bacha laga passion dekhi kene we are really proud. Aru aji apuni ekta human resource hobole jai ase. Aji Nagaland government aru besibhag central government pora bi apuni koa nisina ki ki etia tak apuni award paise, recognition ki ki paise, aru etia at present apuni keneka governmental facility, state government hobi, central government hobi pai ase? Okay, so moi la journey tu, right now I'm a RGNF awardee, mane ekta fellowship ase, Rajiv Gandhi la fellowship na, to tate moi avail kurise. State la side pa state research fellowship tu, to be honest, sufficient nai moikhan karne. It's very few amount. To etu karne moikhan central la avail kurise. To central la ST category te moikhan etia junior JRF karne, junior research fellow karne etu avail kurise. To journey struggle kura tu, as a baba tu farmer thakina bishi struggle hoise. To currently moi la situation, moi la current state te pungja bi baba ma saina mon chuti bi hoi jai time time te. Nijor bi ki future te ki lai kuro na age te. To etu na bishi hard work kurise. To science te etu puribo kona tu thaka nai moi la dedication, mane aim tu ena koa nishina, moi la main aim tu koa nishina engineering thakisile, nohoile bi rasta alag hoi jaise, ena hoina ena pungjile. Struggle tu koa nishina baba ma tu eku thaka bi nohoi. My parents are unemployed. They are just farmers only. So somehow we have this Erica farm. To etu khan nishina bikai na ena puri na aise, dangor hoise. To right now to moi la fellowship pra independent thake, ma baba ke depend nakuri na. To yeah, somehow ma baba ke, parents ke bi disturb nakuri na, central fellowship pra enaka survive kuri ase. So moi tu moi la research field hisab te moi la research pra ki contribute kuribo paribo, etu la mostly study kuro. Mane koi dibo. So eta koa nishina upland rice ki majority of the population tu rice logote depend kore. Hoile bi koa time te moikhan la agricultural production rice la tu bishi low ase. So moikhan tu dusra states pra loi. We spend crores of crores of money just for importing rice. To moi la main concept tu etu ase ki upland rice te productivity bi kina increase kuribo. Aro what is hindering? Ki hinder kuri ase moikhan la rice productivity tu? Ki iman dukh kuri na moikhan la ma baba kheti kuri na iman up te kam kuri na, kam kurile bi kam kura hisab te napai dhan tu, harvest tu. To etu khan related study ase. So eta koa nishina, it is one of the most crucial study, I guess, in the present situation, agriculture department te. So aro moi laga study tu agriculture klan hoina in the field of environmental and forest climate change khan karne bi important ase etu. So I'll be very happy to work with the government as well. Na, moi, I believe that moi la study tu contribute kuribo paro. Not only for my own degree as well, but hope bishi ase ki etu, eta koa nishina moi la study ba tu agricultural nohole forest climate change khan na, etu enke contribute kuribo paro. Aru koa nisina apuni bi Hornbill TV la viewers khan ke apuni laga location, apuni kot bohi ase, apuni laga naam, aru apuni kun college te etia science logote related kam kuri ase, etu ekbar apuni clearly koi dibi. Okay. So, my name is Mr. Zenwang, Zenwang Konyak. To, moi currently Nangtan Busti la ase, Nangtan Village, Tizit laga. Moi la PhD tu moi Kohima Science College Jotsoma te pursue kuri ase, Department of Botany te. Yeah, moi la supervisor la naam ase Dr. Samadang Lao. Acha. Tai la under te kam kore. Thank you for giving your time. Etia Hornbill TV logote connect hobo Zenwang Konyak, kuntu Tizitian ekjon ase aru taike young scientist hisab te recognition paise. To tai laga baba pora bhi moi tai laga point of view janibole try koribo. Baba, Hornbill TV te swagat kori ase apuni ke. Aji mokhan ke apuni share koribole laga kotha tu hoise ki, aji apuni Zenwang Konyak laga baba hisab te, tai laga journey te, starting pora keneka keneka thakise, aru aji laga date te tai keneka pahunchise, olop history tu kobo lage. Khushi bishi paise. Ama ghor te Hornbill TV khan yate pongja karne bishi Isor ke bi dhanyabad di ase. Moi Zenwang la baba ase. Moi ekta farmer ase. Bishi dukh pra kam kura ase, farmer koile janibo. Apni ama bagan, ama la ghor dikhise. Apni khan yate pongja dikha time te pura Isor aha nishina bhabna kurise. Sob dikhi jaise, kobole bi bishi nai, apni khan sob jaga pongchise. Zenwang logote puribole laga tu farmer ekta kiman dukh paribo. Tate kam kuri khua ase, moi government service bi nohoi, nohole kiba dangor dangor kam kura manu bi nohoi. Enaka kuri kene bishi dukh pra bacha ke palise. Enaka kuri kene moi tu etia bagan te tamun, lichi nishina etu khan pra bishi phaida kuri kene bacha ke puribole dise. Puri kene ahi kene etia tok tai laga level tu etia kuntu jaga te ase, apni khan huni ase. Etu tok puribole dia tu moi imane parise, aro etia tu moi laga capacity nohoi. Ei karne tu etia humble request korise Nagaland government ke bi. Farmer ekta bacha khan palibole karne bhal bacha bonabi, bacha khan ke bhal sikabi koi kene sob ama khan etu koi ase. Bacha ke puribole moi para tok dise. Etia tu ama khan bi baba ma khan bi nuara laga jaga pongja etu. Etia tu ama khan bishi nuara laga capacity te ahi jaise. Etia apni khan dikhise, etia tai puri kene aha tu. Etia etu ghor tu, etu laboratory na, etu rakha bi etia moi ekta ghor karne banaisile, upai nathaka pra tai kote rakha nai koine tate side kuri kene tai ke jaga dise. Ena koi kene moi bishi dukh pra puri kene bacha khan ke Isor morom howa pra iman tok pongjaise. Aru apuni la mon te keneka bhabana ase? Aji tai laga capacity aru apuni laga kiman koribole laga ase apuni korise. Tai in future government laga facility pabo koi kene mokhan bi hope ase. Already tai central government pora ekta kiba fellowship amount ekta pai ase koise, jitu sufficient nohoi koise tai laga study karne, etu pora nopunche. To tai upcoming days te ekta success paise koile Tizitian manu karne ki koribole apuni taike advice koribo? Etia central government pra olop fellowship paise koa tai bi moi ke koise, moi dikhise. Iman pra bi nohobo. Etia tai problem tu baba khan pra bonai kene pongja logote. Aro etia tu Nagaland government nishina dangor dangor khan pra tu nuara khan, farmer khan, moi nishina thaka khan ke Propolis tu kot jaga te tai khan capacity ase, tai khan la level te tai khan saile bishi bhal hobo. Eneka ekta moi problem laga kuri ase. Aro tai puri kene jai, success hoi jaile to first nija chouka bonabi koi. Tar pisote nija chouka bonaile bosti bhal hoi. Bosti bhal hoile area bhal hoi. Area bhal hoile district bhal hoi, state jua nishina. Tizit area karne first kam kuribi, bhal kotha kobi, bhal kam kuribi koine kobo koine bhabna ase. Apuni khan bi annually kobo koise koile etu kheti kuri kena kiman apuni khan agriculture kore, besibhag kheti, dhan kheti hobi, kiman hole ani kene ghor etu annually apuni khan cholibole para nisina kiman dhan pai? Kheti etu sal sal hisab te ase, iman year te iman pai koine fix tu nai. Acha. Ketiaba dukh pai, hawa pani bia hoi kene dukh pai kene na aha time ase. Aru ketiaba bhabna nathaka time te bishi bhal bi ase. Etu farmer khan he sob jane. Etu guti dia laga bi teneka ase. Ketiaba up down thake. Etu te iman eneka permanent pai koine tu fix laga tu nai. To ketiaba sal sal te climate bhal nohoi kene, dhan bhal nohoi, nohole kiba guti thik nodia time te tu bishi farmer khan tu dukh pai. Eneka problem hoi thake. Bacha laga aji tak kuntu dedication aru success apuni dikhise, etu as a baba hisab te keneka feel hoy apuni? Moi bishi khushi paise. Khushi paise. Isor ke bi bishi thanks di ase. Aru apuni nisina, baba nisina son aru bishi thakibo, kunba aru porha likha te bi bishi bhal thakibo ajikali laga din te. Etu khan laga parents ke bi apuni ki request koribo? Apuni nisina farmer laga bishi possibility thaka bacha khan bi Nagaland te aru ase. Dangor parents khan ke, takhan laga guardian khan ke apuni ki kobo? Moi nisina farmer khan logot tu mon horu nokoribi. Aru kiman pare kam kuribo lage. Posna kuri kene kam kura laga tu kiba ekta tu Isor pra di ase. Etu moi ekta bisas. Aru etu kam kuri kene kura laga poisa, posna laga kotha tu, posna laga kam tu kot jaga te pelai le bi etu kam hoi, Isor ase koine moi etu bisas ase. Etia Hornbill TV logote connect hobo Jenwang Konyak laga sister, sibling, aru tai laga mon laga kotha bi moikhan janibole try koribo. Puila moi la naam tu Daisy Konyak ase, aru moi tu BSc Chemistry Honours te graduate hoi kena ase. Dada ke follow kurina mohan siblings khan sob mohan para tak science background ba aru puri kena ahi ase. Aru mohan tu middle class family la ase. To para tak mohan la parents para sai kena ete tak punchi na ase. Aru dada tu tai bi bishi hardworking person ase. Aru etu nishina tai aji tak yate ena punchi na ase. To mohan to financially to para tak parents para help kurina aru fellowship bi tai olop pai kena ase. Etu para manage kurina ahi ase. Puila koa nishina tai fellowship paile bi tai la kam kura ke olop napuncha nishina olop drawbacks ase. To tai aji tak pari na aha hisab te to he deserve better. Aro tai bishi deserve kura asile, as my, moi la opinion hisab te. To hoile bi iman to bhabna kura nishina to aha nai aji tak. Hoile bi olop para tak hi ahi ase. To mohan bi tai ke appeal kuri thake ki tai aji tak iman aha ke mohan society te, mohan la Nangtan village te tai bi para tak younger ones khan ke guide kuri na aha dikha hisab te to I hope that tai bi kuribo paribo ki hoile bi aro guide kuribo paribo sob ke koina. Kokai laga upcoming days te bhal hobo nimite Government of Nagaland ke apuni ki appeal koribo? Government of Nagaland ke appeal kuribole mon tu, tai financially bishi shortage te ase, aro pray kuri ase, tai ke financially aro tai aji tak enough fame aro tai la success aha hisab te tu tai ke bi use kurile bhal, aro society karne, Tizit area karne, district karne, state karne hobole hisab te appeal kuri ase. Aru etu thakise sister laga opinion. Upcoming days te Government of Nagaland la concern authority khan etu huni kene Tizit te ekta bhal atmosphere aru tai ke modot korise kole teneka aru bishi bhag human resource yate jonom hobo koi kena ekta hope ase, aro upcoming days te Tizit laga ekta bhal din moikhan dekhabole paribo koi kena hope rakhi ase. Aro etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Tizit.